Йӗркеленнӗренпе 20 ҫул Федераци казначействин Чӑваш Енри управленинче уяв иртрӗ. Кунта ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ҫавӑн пекех финанс тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, муниципалитет ертӳҫисем тата депутатсем саламларӗҫ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Белова мӗн ачаран экономист пулма ӗмӗтленнӗ. Шкулта ытларах математика предметне кӑмӑлланӑ. Шӑпа казначействӑна илсе ҫитернишӗн халӗ чунтан савӑнать. Ҫак тытӑмра 1997-мӗш ҫултанпа тӑрӑшаканскер казначействӑн кун-ҫулӗ, ҫитӗнӗвӗсемпе йывӑрлӑхӗсем пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Кашни саманта лайӑх астӑвать вӑл. Ытларах колхоз-совхозсене тӗрӗсленӗ. Ытти предприятисене те предприятисем нумай пулнӑ. Вӗсене веҫех малтан электронно пулман. Халӗ, конечно, пурнӑҫ ҫӑмӑлланса пырать. Клиентсем чакаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗмпех электронно ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫ интереслӗ, мӗншӗн тесессӗн кашни укҫа, кашни пусӗ пӗтӗмпех тӗрӗсленсе тӑрать. Федераци казначействин Чӑваш Енри управленийӗн 16-мӗш уйрӑмӗнче халӗ 12 ҫын тӑрӑшать. Кашни специалист хӑйӗн ӗҫне пӗлсе туллин пурнӑҫлать. Пушӑ вӑхӑта та усӑллӑ йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шупашкар районӗнче иртекен спорт тата культура мероприятийӗсене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Куншӑн пӗрре мар хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ, пысӑк опытлӑ, хӑйӗн ӗҫне чунӗпе парӑннӑ Надежда Беловӑна уйрӑмах хисеплеҫҫӗ кунта. Паянхи кунччен ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗпе темиҫе ҫамрӑка та паллаштарнӑ вӑл. Куншӑн пӗрре мар тав сӑмахне илтнӗ. Хальхинче Надежда Николаевна Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫак Хисеп грамоти маншӑн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен ман ӗҫе хакларӗҫ. Питӗ пысӑк чыс. Эпӗ ҫак ӗҫе мана шанса панине пахалӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел туса пыма тӑрӑшӑп. Федераци казначействин управленийӗ ҫӗршывра 1992-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Ун чухне Раҫҫейри финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫӑмӑлах пулман. Ҫӗршывӑн бюджетне пурнӑҫланӑ чухне тупӑшсемпе тӑкаксене тӗрӗс йӗркелесе пырас, ятарлӑ программӑсене пурнӑҫлассине хӑвӑртлатас тата укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курас тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак тытӑма. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чылай улшӑну пулнӑ. Мӗнпур ӗҫе электрон мел ҫине куҫарнӑ. Хальхи вӑхӑтра Федераци казначействин Чӑваш Енри управленийӗн тытӑмӗнче 23 территори уйрӑмӗ. Вӗсем республикӑри район-хуласенче вырнаҫнӑ. Пилӗкҫӗре яхӑн казначей паян пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пурне те уяв ячӗпе саламланӑ май малашне те патшалӑх финанс тытӑмне ҫирӗплетме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.